kesehatan seputar diabetes seri kedua yang bertemakan mekanisme operasi diabetes. Saat ini aku bicara saya adalah Profesor Tai Xiaojiang. Beliau adalah ahli operasi metabolik yang merupakan wakil kepala Asia Pacific Bariatric and Metabolic Surgery Center di Jinshacho Hospital of Guangzhou University of Chinese Medicine. Kalau begitu langsung saja kita mulai acara kali ini ya. Halo semuanya, selamat malam. 我们在上次的讲座中介绍了一个关于糖尿病发展的一个简史。 Pada seminar sebelumnya kita telah memperkenalkan bagaimana sejarah dan perkembangan dari operasi metabolik ini. 并且对它的一个治疗的效果和内科进行一个比较。 Dan juga memperbandingkan bagaimana hasilnya. 从目前的结果呢，它从中期和远期的效果都是优于远内科的治疗效果的。 Baik hasil jarak dekat dan jarak panjang itu memang lebih baik daripada pembalian secara internal. 因此呢，鉴于这个糖尿病手术的非常好的一个治疗效果， maka karena hasilnya bagus ini， 目前呢，就说是国际，就是我们全球啊，已经将这个手术正式纳为了二型糖尿病的标准治疗方案之一。 Maka saat ini organisasi internasional telah memasukkan operasi ini sebagai cara yang standar untuk pengobatan diabetes. 其实呢，在这段时间中，也有很多病人给我们也是各种方式进行咨询，提出很多疑问。 Memang juga banyak pasien yang bertanya kepada kita, berkonsultasi kepada kami, juga memberikan beberapa pertanyaan. 在大家的传统观念里面吧，糖尿病是一个永远不可能治愈的疾病。 Dalam pemikiran tradisional, mungkin diabetes bukanlah penyakit yang bisa diobati. 怎么可能通过一个手术来达到一个非常好的治疗效果，而且能够长期维持正常的血糖呢？ Bagaimana mungkin operasi bisa menyembuhkan diabetes untuk selamanya dan hasilnya juga bagus? 今天呢，我们将就外科手术治疗糖尿病的机理啊，进行一个给大家一个解答。 Hari ini akan jelaskan bagaimana mekanisme pengobatan dari operasi ini. 首先我们要介绍一个目前主要的三种主流的手术方式。 Pertama-tama kita akan jelaskan bagaimana cara ketiga operasi ini. 第一种方式呢，我们叫做一个胃旁路手术。 Yang pertama adalah operasi bypass lambung. 这个手术也是目前治疗二型糖尿病一个标准术式。 Juga merupakan operasi standar untuk pengobatan diabetes. 从目前的治疗效果，包括卫生经济学来进行评估的话，它有最佳的一个风险效益比。 Dari hasil yang kita datakan sampai sekarang ini, dia adalah hasil yang paling luar biasa. 符合手术标准的糖尿病病人呢，如果通过这手术进行治疗的话，有 80% 可以长期摆脱药物。 Bagi pasien yang cocok dengan indikasinya, jika diobati maka hasilnya mungkin akan sekitar 85% kira-kira. 它的总体有效率可以达到 95%以上， efektivitasnya sekitar lebih dari 95%。 但是不管任何一种治疗效果，它的远期啊，都会大大的降低糖尿病患者相关并发症的一个发生风险。 Namun bagaimanapun hasilnya itu, memang dia akan jauh lebih bagus mengobati komplikasi dalam jangka panjangnya itu. 第二种主流的手术方式呢，我们叫做袖状胃切除术。 Dan operasi berikutnya adalah operasi gastrectomy dengan 这个手术呢相对比较简单，是将胃的大弯侧去掉 80% 左右。 Operasi ini mungkin lebih sederhana, kira-kira kita akan motong bagian lambungnya sekitar 80% itu. 这种手术方式的减重效果，包括它的糖尿病治疗的效果呢，能够达到胃旁路手术的 80% 左右。 Hasil dari operasi bariatrik ini akan sekitar 80% dari bypass lambung itu. 这种术式呢，目前我们会针对一些年轻的女性，病史短，还有比较以肥胖为主的糖尿病的患者。 Cara ini kita biasa aplikasikan pada pasien yang mungkin muda dan wanita, secara yang pendek dan juga mengalami obesitas. 从我们目前的临床观察发现呢，大概它的中期效果 3到5年效果还是非常令人满意的。 Secara klinis kita mungkin memperkirakan hasilnya sekitar dalam 3-5 tahun sudah akan terlihat hasil kepuasannya. 第三种手术方式呢，我们叫做一个袖状胃切除加12肠空腔转瘤手术。 Dan yang ketiga adalah duodenal jejunal bypass sleeve gastrectomy. 简称一个缩胃道肠术了。 Kita singkat dengan LDJB-ST. 这个手术呢，它的操作相对困难，那个相对复杂一些。 Cara pekerjaannya juga lebih rumit. 它一般我们是针对一些体重较轻的那个糖尿病的患者。 Ini dikhususkan bagi pasien yang mungkin berbadan lebih ringan. 目前在中国已经有这一类的大概手术患者有3年的随访数据。 Sampai sekarang di China sendiri mungkin ada sekitar pasien dengan jangka waktu follow up sekitar 3 tahun. 从目前来看呢，就说是它的治疗效果还是令人满意的。Sejauh ini hasilnya sangat luar biasa dan sangat memuaskan.
然后今天呢，我们将就胃旁部手术以它为例，来介绍一下二型糖尿病通过手术来达到治愈的一个机理。Hari kita akan contohkan dengan operasi bypass lambung, kita jelaskan bagaimana mekanismenya itu. 在传统的观念认为，通过减重手术治疗二型糖尿病，只是减少它的食量和糖分的吸收。Kesalahpahaman dalam konsep tradisional adalah mungkin operasi ini hanya mengurangi penyerapan dan juga asupan dari makanan ini. 其实呢，这是进入了一个误区了。Itu adalah sebuah kesalahpahaman. 我们可以举个例子看，一个糖尿病患者如果让他非常好的控制饮食，他能够完全摆脱药物吗？答案当然是否定的。Sebagai contohnya mungkin seorang pasien diabetes, kalau dia bisa mengontrol pola makannya, memang itu gampang untuk mengontrol gula darahnya, itu sangat susah. 所以说我们无法用单纯的食量的一个减少、糖分的吸收减少来解释这个原理。Jadi sangat susah hanya dengan mengontrol pola makan untuk mengurangi gula darahnya. 糖尿病手术和传统的医疗技术呢，还有不同的地方。Dan juga ada terdapat perbedaan pada operasi diabetes dengan pengobatan tradisional. 我们知道啊，就是任何一项医疗技术，它应用于临床的话，一定是经过大量的基础研究成熟之后才会使用的。Umumnya teknik penelitian dasar itu dia akan berawal dari penelitian dulu, penelitian yang luar biasa banyak jumlahnya, baru diaplikasikan secara klinis. 糖尿病手术呢，恰恰相反。Sedangkan operasi metabolic diabetes ini berbeda, ia sangat terbalik dengan itu.他是在胃肠外科医生在通过胃肠手术和减重手术发现了这个现象之后，重新回过来找它的原理。Operasi ini ditemukan secara tidak sengaja, baru kemudian kembali pada penelitian dasar untuk pengetahuan mekanismenya. 所以说，从目前来说，你让我们完全说清楚糖尿病治疗的一个机理的话，目前是做不到的。Jadi sampai saat ini mungkin jika harus dikatakan kita jelaskan secara detail bagaimana mekanismenya, mungkin belum bisa.但是呢，目前有几个有下面几个方面已经得到内外科医生的一个认可。Tapi ada beberapa aspek yang mungkin sudah mendapatkan verifikasi dari dokter-dokter bedah umum di dunia ini. 第一个机理我们称之为一个叫做上段小床学说。Mekanisme pertama adalah teori usus bagian kecil atas. 这个学说认为呢，在我们人体的近端小肠，包括十二肠、空肠，存在着某些胰岛素的抵抗因子。Jadi mungkin dalam usus 12 jari kita terdapat beberapa faktor resistensi insulin tertentu di situ. 在某些情况下，这个胰岛素分泌因子抵抗因子啊，它会分泌增多，会导致胰岛素的分泌的下降。Ia akan terus mensekresi hormon dan enzim dalam situ, 从而引起一个血糖的升高。Ia akan menurunkan sekresi enzim dalamnya itu dan dia menurunkan sekresi insulin dan juga meningkatkan gula darah.但是做完胃旁部手术之后呢，结果就完全不一样了。Tapi setelah operasi bypass lambung itu hasil akan berubah. 由于食物不再刺激近端的一个小肠，它会引起胰岛素抵抗因子的分泌下降。Karena makanan sudah tidak ada lagi di dalam usus kecil seperti situ, maka dia akan merubah bagaimana mekanisme dalam situ. 抵抗因子的分泌下降呢，会引起会进而呢，就是会刺激胰岛素分泌的一个增加，进而降低血糖。Dia akan menurunkan sekresi insulin dan meningkatkan gula darah. 然后呢，第二个机理呢，我们称之为下段小床学说。Mekanisme kedua adalah teori usus kecil bagian bawah. 这个学说认为呢，在食物啊，通过改道以后啊，直接刺激到我们的中原段的一个小肠。Jadi setelah diubah aluran pola masukan makanannya itu, maka langsung menstimulasi usus kecil bagian bawah. 这种快速刺激呢，会引起末端小肠 L 细胞分泌一种神奇的一个激素。Dia akan menstimulasi usus untuk mengeluarkan sel L, dia akan bisa membantu menurunkan gula darah. 这个激素呢叫做胰高血糖素样肽一， dinamakan adalah glucagon-like peptide 1。这个激素呢对人体来说是一个比较好的激素了。Dia merupakan sebuah hormon yang bagus untuk badan kita. 第一个，它可以直接降低血糖，但是不会引起低血糖。Yang pertama dia bisa menurunkan gula darah. 第二个呢，它能够改善胰岛细胞的功能，促进胰岛细胞的一个增殖。Dan bisa memperbaiki fungsi sel Islam. 还有一个呢，它可以促进胰岛素的分泌增加。Dan juga mendorong perkembangan sel Islam. 这些综合因素之后呢，会引起一个血糖的一个下降。Dan semua ini jika digabungkan akan membantu menurunkan gula darah. 目前呢，这个激素呢，已经有那个药企啊，生产出类似的一个产品。Sejauh ini sudah ada perusahaan
farmasi yang menghasilkan obat seperti ini. 但是呢，它虽然有一定降糖效果，但是达不到我们减重就是代谢手术的这个效果。 Memang hasilnya cuma mungkin memang tidak sebagus operasi ini sampai sekarang ini. 这反过来说句话就说明，就说这个手术技艺啊，不是那么简单的。 Tapi secara langsung mekanisme ini tidak semudah ini. OK, 我们第三个理论呢，我们称之为为中心学说。 Mekanisme ketiga adalah di teori pusat lambung. 这是由一个中国的一个学者提出的一个理论。 Ini dikeluarkan oleh seorang ilmuwan dari China. 这个学术认为呢，在我们的胃上面啊，存在着某些未知的一些细胞，会产生某些激素，来调节人体的代谢活动。 Teorinya adalah seperti ini, beberapa sel tertentu yang belum diketahui dalam lambung itu bisa memproduksi hormon kemudian mengatur fungsi metabolisme tubuh. 在这个剖腹手术之后呢，食物不再直接刺激胃。 Dan setelah operasi bypass lambung itu, dia tidak akan lagi menstimulasi lambung. 它会引起一个激素的改变，通过某些复杂的机制来改善血糖。 Dia akan mengubah struktur dari lambung kita dan bisa menurunkan gula darah. Mekanisme keempat kita namakan pengontrolan kalori. 剖腹手术之后呢，可能每个病人的食量会下降到以前的二分之一或者三分之一。 Setelah menjalankan bypass lambung, pasien mungkin akan berkurang volume makanannya sekitar 20% kira-kira. 这个饭量的下降对于内科医生和糖尿病患者来说都是非常重要的。 Penurunan volume makanan ini memang sangat penting bagi dokter untuk hasilnya. 因为80-90%的病人都做不到这一点。 Karena sekitar 80% pasien masih susah untuk mengatur makanannya. 但是胃剖腹手术可以把病人的食量控制在一个非常合理的范围。 Tapi bypass lambung mampu mengatur jumlah makanan dengan baik. 同时，胃剖腹手术由于绕开一段小肠啊。 会引起我们某些热量吸收的减少。 Selain itu karena operasi ini menghindari jalur pemasukan makanan sehingga dia bisa mengurangi penyerapan kalori dalam usus kita. 很多病人所使用的药物，比如说二甲双胍，就是为了减少病人血糖吸收而发的一种药物。 Banyak pasien mungkin mengonsumsi obat dengan fungsi untuk mengurangi penyerapan kalori dalam badannya. 所以这个从这个理来说呢，我们就总结就是手术完之后。 吃的少了，吸收的少了。 Jadi secara singkat mekanismenya adalah seperti ini, makannya sedikit maka gula darah pun akan menurun. 第五个机理呢，我们叫做跟胰岛素相关的一个理论。 Mekanisme kelima, peningkatan sensitivitas insulin. 我们知道我们的手术主要针对是肥胖型的二型糖尿病。 Kita tahu mungkin operasinya kita kadang tujukan bagi pasien diabetes tipe 2 dengan kelebihan berat badan. 而且中国人和整个亚洲的人群都属于一种人种。 Dan untuk bagian Asia dan China itu termasuk satu golongan jenis manusia. 我们的肥胖呢就称为一个叫做多角腹型肥胖，就是肚子特别大。 Obesitas kita di sini dinamakan mungkin obesitas yang khusus hanya pada perut saja kira-kira. 肚子大呢就说明腹内的脂肪，我们称之为大网膜特别多。 Jika perutnya besar mungkin dimakan banyak sekali dalam. 而这些大网膜呢往往就是引起我们胰岛素抵抗的一个罪魁祸首。 Dan itu akan membantu melawan dalam perlawanan. Untuk lemaknya. 手术完之后，我们的任何患者都会出现不同程度的体重下降。 Setelah selesai operasi, setiap pasien akan mengalami penurunan berat badan yang berbeda. 尤其是腹内脂肪减少。 Terutama pengurangan lemak dalam perutnya. 腹内脂肪减少呢，会增加胰岛素的一个敏感性。 Dengan begitu, dia akan meningkatkan sensitivitas insulin dalam badan. 让我们人体自己产生胰岛素，能够更加有效地发挥降糖的作用。 Sehingga memerankan peran penting dalam badan kita untuk mengeluarkan insulin dalam badan. 所以说，那个糖尿病手术做完之后啊，病人的胰岛素敏感性一定是增加的。 Jadi pastinya setelah operasi ini pasien akan mengalami sensitivitas peningkatan dalam insulinnya. 还有这里呢，我们称之为一个肠道菌群改变学说。 Satu lagi mekanismenya itu adalah kita makan flora usus. 这学术认为呢，胃肠道改造之后啊，会引起我们的小肠的一个菌群的一个改变。 Secara teori, operasinya akan mengubah bagaimana pola dan struktur dari flora usus dalam tubuh kita. 它会通过一些那个神秘的机制啊，直接改善我们的糖类和脂肪的代谢。 Ada sebuah mekanisme yang luar biasa yang bisa mengubah flora usus dalam tubuh kita. 同时可以减轻它的体重了。 Dan juga bisa membantu menurunkan berat badan, 进而来控制它的血糖 dan
mengontrol gula darahnya. 可以这么说，由于二型糖尿病它本身的发病的机理就非常的复杂。 Karena mekanisme dari diabetes itu sendiri sangat kompleks. 可能涉及到神经、免疫、细胞因子、激素、细菌等多个调控的机制。 Mungkin meliputi beberapa mekanisme pengontrolan seperti saraf, imunitas, sel sitokin, hormon, bakteri, dan lain-lain. 但是从我们目前的整个流行病学调查显示呢， Tapi sampai saat ini, baik sekali imun yang sedang melakukan penelitian mendalam, 肥胖是里面最主要的一个危险因素。 Obesitas adalah faktor yang paling membahayakan. 所以说我们也说这个也回到这个糖尿病手术的来源，它是通过减重手术，慢慢的发展成为一个糖尿病的手术。 Nah, kita kembali ke teori awal dari obesitas itu untuk memulihkan penyakit ini. 目前呢，很多科学家现在进行一些深入的研究，包括我们的中心也在做这方面的基础研究。 Banyak ilmuwan di luar, termasuk ilmuwan kita sendiri pun sedang melakukan penelitian yang mendalam. 希望能够更加清晰地阐述好胃肠手术治疗糖尿病的一个机理。 Semoga dapat menjelaskan dengan lebih jelas bagaimana mekanisme operasi ini. 但是呢，由于它非常，就说超乎我们预料之外一个良好治疗效果了。 Tapi karena hasil penelitian yang sangat luar biasa bagus. 虽然目前它的机理还没有完全能够阐述清楚。 Meskipun dia masih belum begitu jelas bagaimana mekanismenya ini. 但是呢，全球的糖尿病学的外科和内科专家。 Tapi dokter bedah maupun dokter internal di seluruh dunia, 仍然将其列为二型糖尿病的正规治疗方式之一。 Menganggap bahwa ini adalah sebuah cara pengobatan standar untuk diabetes tipe 2. 还有一个更罕见的是，这个联合诊疗是由全球的学术组织共同公布的。 Dan ini telah dipublikasikan secara bersamaan di seluruh dunia. 这应该是说医生对它的一个疗效的一个充分的肯定。 Ini membuktikan bagaimana kepercayaan dokter terhadap cara ini. 通常说是在人类的医疗史上也是极为罕见的。 Ini adalah sebuah hal yang sangat luar biasa dan jarang terjadi. 所以说，从我目前来看，就说是由于胃肠手术它治疗糖尿病的机理非常复杂。 Jadi karena mekanisme yang kompleks ini, 在短期之内，可能还是非常难用某一些药物啊或者物理的方法来达到同样的治�ial效果。 Dalam jangka pendek mungkin masih sulit untuk mencapai hasil yang sama dengan sebuah obat saja. 所以说对于病人而言， jadi bagi pasien, 机理怎么样的其实你不必太关注。 Bagaimanapun mekanisme itu semua itu tidak terlalu perlu anda pusingkan. 我想你更关心应该是它的疗效。 Harusnya anda perhatikan adalah bagaimana hasilnya. 这个就是这个手术我们外科医生能够给你的一个信心。 Ini adalah apa yang dokter bisa berikan kepada anda untuk lebih optimis. 好了，今天我们讲座就到这里。 Baik, kalau begitu hari kita sampai di sini seminarnya. Oke, kalau mungkin ada yang mau bertanya, silahkan boleh bertanya kepada kita, dokter akan langsung menjawab di sini.